진박이니 ngalhanbiro sagay dugi nushilayran tabaligu ngalhanbiro sagay dugi nushilayran tabaligu nupi haisidi bhab yam tagadawni nupi nabu nupa kaidau tanajaruni pukchel singnaduna harau harau leinaradi phai adu natabida mina oirasu yai oidrasu yai khanbada tanagadaba nate pame lausano pamje toksano oida padabadadi yaroidawni nausidi relationship haibasidi pukchel singnaba ma darkar tai madugi pukchel singnabadu yaudrabadi pumna makarembani nongalamdai pombi chekla sukhong hallo nangi mikap kai mebu thauja laiba nisa season da ba ado season ra ka su yudi nong phatok thakpa ye maramdi nupa masin pum bhai sidi party tar kan ado ngawra ga su yam understanding leina ngaw ba haidi nupi angang da karan ta da ba saura ga su yam saw ba haidi mina kinaba mo da saw ba lepiraba aigidama thamoy nilongdana lepiraba aigidama wakhal ni sudana aigi thamoy bu khambiraga thamoy do nangi sinaradi aigi thamoy bu biraga punsi do nangi sinaradi Sanana saba yumdabu thambige Sanagi ingri busilange